Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau kei ongona e leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ʻaloʻofa muʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ke liliu ai ʻa e meʻa ʻoku mau tui ki ai, mo e anga ʻemau moʻui, ʻemau fanongo ki he meʻa ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻaofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo Maʻafu-Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻetau ngaahi polokalama. Pea mo e fakatauange ʻoku tau tolo maʻu ai pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku aoniu e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ne fai ʻofa ʻene ngāue kotoa pē. Pea ʻoku lave ʻene fai fakaʻatuʻi ki heʻene ngāue kotoa pē. Ko ia ʻoku tau tolo, ʻa e tūkunga ʻoku tau tolo e fononga, tau fakafetaʻi kiate ia. Te tau kamata ʻetau ngaahi polokalama ke tau kau fakataha he fakamanatu e senituli ua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e ngaahi hingoa he ʻikai ke manatua ʻe mahalo taʻomia ʻetau lau ko eni senituli ua. ʻOku ou laveʻi hifo ʻe au ia, ʻoku ou tui ko e ʻaho ko eni ʻoku fai ai e teuteu fakamanatu e senituli ua, ʻoku tō tonu pē ia ʻi he ʻaho ko ē naʻe tūʻuta mai ai ʻa Misa Tōmasi pea mo Misa Hasione, ʻa ia ko e ʻaho 28 ʻo Sune, taʻu 1826. Pea ko ia ʻoku ou tui au, ʻe ʻikai ke siʻi manatua e ngaahi hingoa e kakai ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke sio fakahisitōlia, pea sio fakalaumālie. Ko e sio fakahisitōlia foki ʻoku pehē, te tau fakamanatu ʻe tautolu ia ʻa Misa Tōmasi. Ka ʻoku tui motuʻa ni ia ko e lotu ia naʻe hake mai ia pea mo e ongo Tahisi, ʻa Hape mo Tāfita. Pea naʻe hake mai e lotu ia ʻi Nukuʻalofa ni ʻo moʻui ia ʻi he malumalu ʻo Kingi ʻAleamotuʻa, Kingi Siosaia ʻAleamotuʻa, ʻa ia ko ē naʻe tuʻi heni ʻi he taimi ko ē naʻe hake mai ai ʻa e lotu. Pea toki mafola ai. Naʻe ʻikai ke moʻui e lotu ia ʻo hono fai ʻi Hihifo. Fakamatala ko eni ʻoku fai pē ia ʻe he fai hisitōlia mei Hihifo, mei Kolovai, ko Sione Lātūkefu. Naʻe pau ke tāmateʻi ngāue ko ē ʻi Hihifo. Ka naʻa ku hiki mai ki he ngāue ko ē naʻe hake mai ʻa Misa Nātaniela Tana ai mo Misa Kolosi. Kuo ʻosi moʻui ia ʻi Nukuʻalofa. Naʻe pehē naʻe aʻu ko ē ki he fakafuofua ki he Nōvema ko ē, fakaʻosiʻosi ko ē taʻu 1826 ia. Kuo ʻosi aʻu meimei ʻo toko 300 tupu e kakai ia kuo lotu ʻi he faiʻanga lotu naʻe lele ʻi he Sia ko Veiongo ʻi Nukuʻalofa. Faiʻanga lotu naʻe hake mai ki ai ʻa Nātaniela Tana, pea mo Misa William Kolosi. ʻO nau ō mai ʻo sio ki he moʻui ʻa e lotu ai, pea tuʻutuʻuni ke tāmateʻi e ngāue ko ē vāhenga lotu Hihifo, ka nau hiki mai ki he vāhenga lotu ʻi Nukuʻalofa. Naʻe moʻui ai e lotu. Kae kehe, te tau toki toe talanoa ki ai fakaikiiki ange, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ʻetau ngaahi polokalama ko eni ki he ngaahi hingoa ko ē hangē ko Hape mo Tāfeta. Ngaahi hingoa ʻe ʻikai ke manatua ia ʻi heʻetau fakamanatu ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata mei he ʻuluaki kau misinale ko ē naʻe hake mai ki Tonga ni he taʻu 1797. Naʻa nau tūʻuta mai ki Tonga ni ʻi ʻEpeleli ʻaho 12, 1797, pea ko e toko 10. ʻA ia ko honau ngaahi hingoa eni ko Misa Seli, Misa Keluso, Misa Wilikinisoni, Misa Paueli, Misa Hapa, Misa Piukana, Misa Kupa, Misa Nopi, Misa Vēsoni, mo Misa Kolitoni. Toko 10 ē naʻa nau ō mai ke ʻomai ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Meʻa foki eni fekauʻaki pea mo ʻetau polokalama ko eni, Haafe Houa ʻa e Lotu Tohi Tapu. He ko e lotu ia naʻe hake mai ki hotau fonua ni ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu ia ʻoku mamahiʻi ʻe he kiʻi motuʻa ko eni, kāinga lotu ʻoku ou tauhi, ʻa eni ʻoku lele ai ʻetau polokalama ko eni, mo hotau siasi ko eni he Vahaope, ko kitautolu ʻoku tau fakaʻamu ke tukuange ki he Tohi Tapu ke ne fakahinohino e meʻa ʻoku tau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku tau moʻui ai. Ka ko e ngaahi hingoa ia ʻo e toko 10. Naʻa nau fakahifo mai kinautolu heni ʻi he vaka ko ē ko e Tafi, ʻe he Kapiteni Wilson, nau hifo mai ʻi Tongatapu ni. Koeʻuhi ke fai ai ʻa hono fakalotu, hono ʻomi ʻo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Heiʻilo naʻa fakatafoki ai hotau kakai ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata, ko e meʻa ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lau ʻe he taʻu 100 ko e kau faifekau kotoa kinautolu. Neongo naʻe ʻikai ke ʻatā ia kinautolu ko ha faifekau hoko ia mei ha siasi. Ni ko eni ko e tokolahi ʻo kinautolu ko e kau ngāue pē ia, kau tufunga, kau tuki ukamea, faʻahinga ngāue pē ko e, faʻahinga ngāue ko ē ʻoku ʻiloa he ʻaho ni ko e ngāue ʻa e kau tradies. Ko e ngāue naʻe fai ʻe he toko 10 ko eni. ʻA ia, tau pehē pē ko e ʻaho ni, hangē pē ʻoku tau sio lalo kiate kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi ngāue ko ia, ka ko e kakai ia naʻa nau ʻuluaki ō mai, kau faifekau ia ko eni, lau he taʻu ʻe 100, tohi ko ē ko e taʻu ʻe 100, ʻa ia ko e tohi naʻe fakamanatu ʻaki ʻa e ʻuluaki taʻu ʻe 100 ʻo e lotu, ne hake mai ki Tonga ni, naʻe faʻu ʻe he tangata ko Siokatame Havili, pea mo e tangata ko Sione Havea, ʻa ia ko e Sione Havea ia ko e kui ia ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Uēsiliana ʻi he ʻaho ni, kau toketā ko Tēvita Koloaʻia Havea. Kae kehe, ko e tohi ko ē taʻu 100, ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ou lau ia, pea ʻoku ou fakaʻamu ko ʻetau talanoa ko eni ʻe pē kiʻi faingamālie ke tau hokoʻi atu e hisitōlia mei he taʻu ʻe 100. Kae kehe, ʻoku lau ko e kau faifekau, pea naʻa nau hake mai, naʻe fakaʻamu ʻe, ko e tuʻi ko ē ko Mumui. Tapu mo ia, ko e tuʻi ia naʻe, ko e Tuʻi Kanokupolu ia he taimi ko ia. Ko ia naʻa ne talitali e kau misinale ʻi Nukuʻalofa, ʻuluaki kau misinale ko eni. Manatuʻi ko e talanoa ko ē kia Hape mo Tāfeta, naʻa na hake mai naua ia ʻi he kuonga ia e Tuʻi Kanokupolu ko Aleamotuʻa. Ko Mumui ko hono foha ʻona ʻa Tukuʻaho. ʻA ia ko Tukuʻaho ko ia Tupoutoʻa, Tupou-ʻa-Tāufaʻāhau ko Pouʻuluaki. Ko e anga ia ko ē ʻenau tuʻu ko ē fakakaukau ko eni. Ka naʻe hili pē ha taimi siʻi ia ʻo e hake mai e kau misinale ko ē ʻi he taʻu 1797, ʻEpeleli taʻu 1797, pe mahalo pē pe ko Mē, pe ko Sune, ʻoku pekia ʻa Mumui ia. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke fuʻu moʻui lelei. Ko e anga pē ia e sio ko ē ʻa e kau misinale ko ē ki ai. Kae kehe, ko e tuʻi ia naʻa ne talitali ko ē ʻa e hake mai ʻa e muʻaki kau misinale ko eni ʻe toko 10 naʻe ō mai ʻi he vaka ko ē ko e Tafi, Misa Uilisoni, ke nau ō mai ʻo fai hono fakalotua ʻo Tonga ni. ʻA ia ko e ʻaho 12 ʻEpeleli taʻu 1797. Naʻe ʻikai ʻaupito ha ʻamanaki ʻa e toko 10 ko eni, nau hifo mai hoko honau taha ʻo nautolu ko e lavaki. ʻA ia ko e tangata ko ē ko Siaosi Vēsoni, naʻe mavahe meia kinautolu, ʻo hoko ia ko e taha ia ʻo kitautolu, hoko ia ko e hīteni. Manatuʻi ko ʻetau talanoa foki ko eni kei hīteni ʻa Tonga ni, ko e ʻuhinga e lea hīteni, tau kei taʻelotu, tau kei fakafisingaʻi ʻa e lotu moʻoni, ʻa e ʻOtua moʻoni, ʻa e lotu Tohi Tapu. Hoko honau taha ko e lavaki, pea pekia heni honau toko tolu. ʻA ia ko e toko ono pē naʻe foki. ʻI he taimi ko ē naʻe hola ai e kau tangata ko ē ʻi he taʻu 1800. ʻA ia ko e toko ono ē naʻe foki mei heni. He hili e ngāue ko eni, ʻosi naʻe nofo ai pē ʻa Vēsoni ia heni toki hola kehe atu pē. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e lēsoni fakalūkufua te tau ala ako mei he ngāue fakamisinale ko eni ʻa e ʻuluaki kau misinale mei Pilitānia. Naʻe ō mai kinautolu ke nau fakalotuʻi Tonga, naʻa nau omi foki ʻi he malumalu ʻo e kautaha ngāue fakamisinale ko e London Missionary Society. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻoku tau ui fakatonga ko e LMS, ko e LMS. Ka tau hanga fakatongaʻi ia ko e LMS. Ko e ʻuluaki kau misinale naʻa nau haʻu ai. ʻA ia ko e puipuituʻa foki e kau misinale ko ia, kau misinale ʻa e siasi ʻoku ʻiloa ʻi he ʻaho ni ko e Congregationalist. Nau moʻui nautolu ʻi Haʻamoa, ko nautolu naʻa nau fakalotuʻi ʻa Haʻamoa, Haʻamoa Hihifo. ʻI ai pē mo ʻetau kau misinale Tonga ʻatautolu naʻe ʻoatu mei heni, pea tuʻu ai pē mo e lotu Metotisi Tonga ai, ko e Metotisi ko ē ʻa Haʻamoa, ko e Metotisi ia naʻe ʻoatu ia mei Tonga ni. Kae kehe, ko e lēsoni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, tau ngāue fakalotu, ko mautolu ko eni ngāue fakafaifekau ʻi he ʻaho ni. Ko e lēsoni ʻoku ʻomai kiate kitautolu mei he fekau ʻo e ʻuluaki kau misinale ko eni. He naʻa nau haʻu kinautolu, fakapoongi naʻa nau hoko honau taha ko e lavaki pea pekia honau toko tolu eni, tau toki lave ki ai ʻanai ange, nau fakapoongi kinautolu ʻe kitautolu e kau hīteni. Ko e toto e kau tangata ʻe toko tolu ko ē naʻe pekia ʻi he ʻuluaki kau misinale, ʻoku ʻi hotau nima ia ʻo kitautolu. ʻIo, ʻoku moʻoni pē neongo ko e tangata Hihifo naʻa ne fai fakapō, pea neongo pē naʻe fakapoongi kinautolu ʻi Haʻateiho. Ka naʻa tau kau kotoa honau fakapoongi koeʻuhi naʻa tau kei taʻelotu ʻi he ʻaho ko ē naʻe fakapoongi ai ʻa e toko tolu ʻo e toko 10 ko ē naʻe ʻuluaki hifo mai ʻi he Tafi, ko e ō mai ʻo fakalotuʻi kitautolu ke ʻomi ʻa e lotu Tohi Tapu. Ko e toenga, ʻa e toenga ko ē naʻe toe, naʻe pau ke nau fepaki mo e ʻū mamahi lahi, ʻa e foʻi toko ono ko ē naʻa nau kei nofo ko ē heʻenau ngāue fakamisinale. Naʻe pau ke nau fepaki mo e ʻū mamahi lahi, ʻo iku ke nau hola mei he fonua ni, ʻo ʻikai lava ke nau tataki ha foʻi laumālie ʻe taha kia Kalaisi. Pea ko e lēsoni leva ʻoku pehē ni, meʻa te tau ako mei ai ʻoku pehē ni. Ka fekau atu leva kitautolu ki he ngoueʻanga ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ko ē naʻe fekau ko ē ʻe Sīsū, talanoa ko ē ʻia Mātiu vahe 20. Fekau ʻe Sīsū ko ē kau tangata naʻa nau alea ki he foʻi tenali ʻe taha ke nau ō ki he ngoueʻanga vaine ʻo ngāue. Ka fekau kitautolu ʻe he ʻEiki ke tau ō ki he ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ʻa e ngoue vaine, ʻa e siasi, ʻa e kakai. Ke tau ō ʻo fai ʻene ngāue, hono tuʻuaki e kosipeli, hono malangaʻi ʻo e folofola, hono tūtuuʻi e Tohi Tapu he loto ʻo e kakai. ʻOku ʻikai ke tala mai ʻe he ʻOtua pe ko e hā hono fuoloa ʻo e ngāue te tau fai, pea tau toki sio ai ki ha fua kuo hā mai ʻi he liliu moʻui ʻa e ʻOtua kuo fai he moʻui ʻa e kakai. Kāingalotu ko eni, kāingalotu Tohi Tapu ʻoku ou tauhi ʻe au. ʻOku ou fiefia pē au ia ke u fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kau pekia ai. Kau pekia kotoa pē ʻi he kāingalotu ʻoku ou tauhi, ʻoku ou ʻosi ʻilo fakapapauʻi ʻe au ko kinautolu ʻoku nau ō ki he moʻui taʻengata. ʻOku ou tala pē au kiate kinautolu ko ʻeku ngāue ia, ko e ngāue naʻe haʻu ai e ʻuluaki kau misinale ke ʻave kitautolu ki langi. ʻAve kitautolu ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Kae kehe, ka te tau ngāue kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke tala mai ʻe he ʻEiki ia ko e taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, taʻu ʻe tolu. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē au ki he ngāue ko eni, ngāue fakafaifekau, ngāue ki he kosipeli, ko e ʻuluaki taʻu ʻe 60. Ko e ʻuluaki taʻu faingataʻa taha pē ia ʻo e ngāue. Ko e ʻosi pē ʻuluaki taʻu ʻe 60 ko ē ʻo e ngāue, pea toki faingofua atu ai ʻa e toenga ko ē. ʻA ia, ko hono moʻoni, tau mate kitautolu teʻeki ai aʻusia e taʻu 60 ia ʻo e ngāue ko ē. Kae kehe, ke tau vēkeveke fai ʻetau ngāue ki hono kumi ʻo e ngaahi laumālie ʻo tuku ki he ʻOtua, ke ne fai ʻe ia hono fakafua mo hono fakatafoki kinautolu. He ʻoku tala mai ʻe Sione vahe 6 kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke haʻu ha taha ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka ʻi hono tohoaki ʻe he Tamai. Naʻa mo e ngaahi polokalama ko eni ʻoku ou fai, ko e lea ʻaki pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻamanaki ko kimoutolu ʻe fakafoʻituitui ʻoku mou fanongo ki he ngaahi folofola ʻoku lea ʻaki, te mou tafoki ki he ʻOtua, mou fakatomala e ngaahi meʻa ʻoku mou ʻilo, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mou fai ʻoku hala. Mou tafoki mei ai, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē pē e fakakaukau ko eni ki he ngāue fakafaifekau, mo e ngāue ko eni, ko e lau ko ē ʻa Paula ki he siasi ko ē ʻo Kolinitō, ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 3. Ko e kaungā ngāue pē kitautolu. ʻIkai ko mautolu pē kau faifekau, kau ai foki mo kimoutolu e kau Kalisitiane kotoa pē. Ko e siʻi kakai ko ē naʻe ʻomai ko eni, ʻa e toko 10 ko eni, ko e kau Kalisitiane pē. Naʻe ʻikai pehē ia ko e kau faifekau. Ka naʻa nau vilitaki ʻenau moʻui, nau tukuakiʻi ʻenau moʻui ke mole, ke ʻomi e lotu Tohi Tapu ki hotau fonua. Ko e lau ia ʻa Paula, ko e kaungā ngāue pē kitautolu mo e ʻOtua. ʻA e siasi. Ka ko e siasi ʻo e ʻOtua, ko e ngoueʻanga ia ʻa e ʻOtua. Ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Pea ko kitautolu ko eni, tau ngāue fai ko e tō pē mo e fuʻifuʻi e ngoueʻanga ko ia. ʻIo, mahalo pē ko e kiʻi ngoueʻanga ʻaʻau ia ʻi ho kiʻi fāmili pē ʻoʻou, ʻa koe tangataʻeiki mo e fineʻeiki, ʻoku ʻatā ʻi ʻapi ke mo malangaʻi mo akoʻi hoʻomo kiʻi fānau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahalo pē ko hoʻomo kiʻi ngoueʻanga ia. Tōkaki, efiafi, pongipongi, tānaki mai, lau e folofola, tui ko e folofola ko eni he ʻikai foki ngeʻesi ia. Neongo pe ko e hā hoʻo kiʻi faʻahinga fakaʻuhinga ʻaʻau ʻe fai, pea teʻeki ai ke fuʻu lōloa naʻa nau foʻi ʻo faʻahinga fakaʻuhinga. Kiʻi ʻai hake pē pea tuku he ko e folofola moʻui ko ē ʻoku ke lau. ʻOku tonu ke tau tui moʻui e folofola ko ia. ʻOku ʻi ai hono ivi. ʻOku ʻikai foki ngeʻesi, tala mai ʻAisea 55 kiate kitautolu, ka te ne hanga ʻo fakaai ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua naʻe ʻuhinga ai hono fekau e folofola ko ē. Ko kitautolu ē ko e tō pē mo e fuʻifuʻi ʻo e ngoueʻanga. Kāingalotu ʻoku ou tauhi, kamata pē tō mo e fuʻifuʻi ʻi ho kiʻi loto fale fakafāmili. Fānau ʻe tolu naʻe ʻomai, pea ʻoku ʻi ai hono kiʻi ʻofefine ʻi he mali ʻe taha. Tōkaki pē, lotu, ʻā kotoa pē mo siʻoku mali, hūfia, kole ki he ʻOtua, pea toki fai ai pē ngāue ʻi he ngaahi faʻahinga lotu ʻoku tau. Ka ko ʻetau tefitoʻi ngāue ia, hangē pē ko e siʻi ngāue ʻa e kau misinale ko eni. Ko e tō pē mo e fuʻifuʻi e ngoueʻanga, ko e ʻOtua ʻoku mei ai e fakatupu. ʻA ia te tau pehē, ko e siʻi ngāue ko eni ʻa e toko 10, e kau faifekau ko eni naʻa nau ōmi ʻi mei Lamōsā, he taʻu 1797, ʻo nau hake mai ki Tonga ni ʻi ʻEpeleli ʻaho 12. Naʻe ʻikai hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻange fakatupu kiate kinautolu. Ka ne nau tō, pea nau fuʻifuʻi ʻa e tenga ʻo e folofola ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ē. ʻA ia, ko e tipeitiʻi foki ia pe ko fē e taimi naʻe hake mai e lotu, tau fakamanatu ʻe tautolu e 1826, pea ʻoku moʻoni pē ia, ko e fakakaukau foki ia ki he taimi ko ē naʻa tau tali ai e lotu. Ka ko e meʻa ko ē ke hake mai e lotu, mo hono tōkaki ʻo e tenga ʻo e lotu, kiʻi tenga ʻo e lotu. Ko e tenga eni ʻo e lotu naʻe tō ʻe he toko 10 ko eni. Tenga ia ʻo e kosipeli. Naʻa nau tō ia he fonua ni, toki ōmi e kau faifekau ki mui ia ʻo nau fakamoʻui e meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻo fanongo e motu ki ai. Ka tau tafoki ai ʻo tau lotu Tohi Tapu. Kae kehe, ko e fakakaukau ʻa Paula, ko ʻetau ngāue pē ia, ko e tō mo e fakaviviku. He ʻoku faʻahinga e ongo meʻa ko ē, 2 Kolinitō vahe 3 veesi 8. Pea ʻe takitaha maʻu ʻene totongi ʻaʻana mei heʻene tō mo ʻene fakaviviku. Ka ko e ʻOtua, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatupu. ʻA ia ke te tau pehē, ko ʻetau fakamanatu ko eni senituli ua ʻo e lotu, ko e senituli ua ʻo e ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e tupu he ngāue ʻa e kosipeli, ʻa e tenga ko ē naʻe tō ʻe he kau tangata ko eni. Ko e fuofua lotu ko ē naʻe fai ʻi Tonga ni, fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi pē mo ia, ʻa ia naʻa nau tuʻu mai foki he ʻaho 12, ko e fakafuofua ko e ʻaho Tuʻapulelulu nai, ʻa ia ko e 12, 13, 14, 15, 16, tau fakafuofua ange. Ko e 16 ko e Sāpate, Sāpate, Tokonaki, Falaite, Tuʻapulelulu, ʻa ia ko e ʻaho Pulelulu. Naʻa nau tuʻu mai Tonga ni he ʻaho Pulelulu, 12 ʻo ʻEpeleli, taʻu 1797, pea ko e ʻuluaki Sāpate ia ko e ʻaho 16 ʻEpeleli. ʻA ia, ko e fuofua malanga ko ē naʻe fakahoko he fonua ni. Naʻe fai ia ʻi he nofoʻanga ko ē kau misinale, he ko e lau ʻanenai, naʻe fakaʻamu ʻa Mumui ke nau nofo ʻi Tonga Taʻeapa, ko e ʻuluaki ʻapi ia naʻe ʻange kiate kinautolu. Ka naʻe faleʻi kinautolu ʻe he ongo muli naʻa nau ʻi heni he taimi ko ē ke nau ō ʻo fakamalumalu ʻi Hihifo ʻia Tukuʻaho. Naʻa pehē ko e Tukuʻaho ko e toʻa ia ʻoku mālohi ʻi he ʻaho ko ia. Ko ia naʻa nau hiki ʻi Hihifo. Pea ko e ʻuluaki houa lotu ko ē naʻe fai, naʻe fai ia ʻi he taimi 7 pongipongi, ʻaho Sāpate 16 ʻEpeleli taʻu 1797. Mou fakaʻuta ange ki ai. ʻUluaki fuofua fai ia ʻo ha lotu, houa lotu hūfia. ʻA e lotu ko eni lotu hengihengi. Naʻe fai ia pongipongi Sāpate ko ia he 7 hengihengi. Pea he hoʻatā leva ko ia, naʻe fai ia e ʻuluaki malanga ko ē naʻe fai ʻi hotau fonua ni. Naʻe fai ia ʻe he faifekau ko Misa Piukana. Lahi hono ngāueʻaki e hingoa Piukana ʻi he ʻaho ni. Toki mahino kiate au, tā ko e ʻuhinga eni Misa Piukana, ko e ʻuluaki faifekau ia. Mahino ko ʻetau lau faifekau pē kiate kinautolu koeʻuhi naʻa nau ōmi mo e fekau ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau taha nautolu ia ʻe hoko faifekau hoko, pea ʻoku ou fakaʻamu au ke fakamahino e meʻa ko ia. Mou ʻilo ke tau tali tautolu ke toki fakafaifekauʻi kitautolu ʻe he siasi. Pea ka ʻiloange toʻo ʻe he siasi hotau faifekau, kāinga. Ko au ia ʻoku hangehangē pē ka toʻo hoku faifekau ʻoku he Uēsiliana. Koeʻuhi ko ʻeku lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻiloange ʻoku toʻo. Tau fai fiefia lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko siʻi ʻuluaki kau misinale ko ē naʻa nau ōmi, naʻe ʻikai hoko ko e faifekau ia ʻo e siasi. Naʻa nau ōmi nautolu ko e kau faifekau ʻa Sīsū ke ʻomi e Tohi Tapu ʻo tūtuuʻi ʻi he fonua ko eni. Pea naʻa nau laku noa pē ʻa e tenga e folofola moʻui. Ko e ʻuluaki malanga ko ē naʻe fai, naʻe fai ʻi he potu, ko e potu folofola ko Selemaia vahe 32 veesi 27, ʻa ia ʻoku pehē, Vakai, ko au Sihova ko e ʻOtua ʻo e kakano kotoa. Hono ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au? Hono ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au? Ko e ʻuluaki malanga ē, ko e ʻuluaki potu folofola ē. ʻA ia naʻa nau sio ki he tuʻunga hīteni, mo e tuʻunga ko e kakai kaihaʻa Tonga ni, ko ʻenau tau kaihaʻasi ʻenau ngaahi meʻa, pea tau fehiʻa kiate kinautolu, he ko e naʻa tau pehē, ʻa ia ko ē naʻe hokohoko e mate ʻa e houʻeiki, pea pehē houʻeiki ʻa tokua, ko e ʻuhinga e hokohoko e mate ʻa e houʻeiki, koeʻuhi ʻita e haʻa ʻotua, haʻa ʻotua hīteni ʻo Tonga. Koeʻuhi ko ʻetau tali e ʻotua muli ko ē naʻe hake mai mo e kau misinale. Ka mou fakaʻuta ange ki he ngaahi meʻa ko ē, ngaahi tūkunga naʻe fou mai e fanga faingataʻa naʻe siʻi pau ke fehangahangai mo e toko 10 ko eni. Ke fakalotuʻi kitautolu, ke tau fiefia he ʻaho ni. Te u fakamanatu e taʻu 200 e lotu, koeʻuhi ko e siʻi ngaahi faingataʻa naʻa nau lavaʻi. Vakai ange, ko au Sihova, ko e ʻOtua ʻo e kakano kotoa, hono ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au? ʻA ia naʻe mahino ʻaupito ʻa e falala ʻOtua ʻa siʻi kau tangata ni, ʻa siʻi kau faifekau ko eni naʻe ʻomi, ke nau ʻomi e lotu ki Tonga ni. Ko ia naʻa nau ʻilo, ʻoku ʻikai ko hanau ivi, ʻoku ʻikai ko hanau poto ʻe lava ke fakalotuʻi ʻaki e fonua. Pea neongo ʻenau sio ko e ngāue ʻoku ngali faingataʻa. Moʻoni ʻaupito pē. Faingataʻa ia. He naʻe teʻeki ai ke ulo ha maama e ʻaho ko ē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ke tokoni kinautolu. Ka naʻa nau tui pīkitai ko e ʻOtua, ko ia ia te ne hanga ʻo fakaulo e maama ko eni ʻi hotau fonua. ʻO nau ʻilo ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa. Neongo ʻetau taʻelotu, neongo e taʻeʻofa, neongo e kaihaʻa, neongo ʻetau fakakaukau ke tāmateʻi kinautolu, neongo ʻetau tāufehiʻa ki he siʻi kau faifekau naʻa nau ʻomai e lotu. Ka naʻa nau tui pīkitai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou kau au ai. ʻA ia foki ʻoku ʻikai ke kei fakatangaʻi pē, ke hangē ko e siʻi fakatanga naʻa nau fou ai, ko e pē ngaahi founga kehekehe ia ʻoku fai ʻe he siasi ke taʻofi ʻaki e kakai, hangē ko kimautolu feinga ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi pē kitautolu, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki hotau ʻOtua, ko e meʻa naʻe tui ki ai ʻa e kau tangata naʻa nau tuku e fonua ni ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻOtua te ne fai hono fakalotu ʻa e kakai hīteni hangē ko kitautolu. Sai, ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku mahuʻinga pē ke fakaʻilongaʻi hangē ko e meʻa ko ia, ʻa e ʻuluaki malanga, fuofua malanga, fuofua houa lotu naʻe fai ʻi Tonga ni, ko e pongipongi Sāpate, ko e taimi 7 hengihengi pongipongi Sāpate, 16 ʻEpeleli 1797. Ko e ʻuluaki vāhenga ngāue, vāhenga ngāue fakalotu ko ē ʻi Tonga ni, ʻa ia naʻe ʻi ai e ngaahi vāhenga ngāue naʻa nau fokotuʻu. He naʻe kamata atu ʻenau ngāue, pea nau sio ʻo nau pehē, matamata kapau te nau vahevahe ki he ngaahi vāhenga ngāue kehekehe ʻi Tonga ni, ʻi Tongatapu ni, ʻe ngali ke faingofua ai haʻanau fakalotuʻi hotau kakai. Pea nau vahevahe leva. ʻA ia ko e ngaahi ʻuluaki vāhenga ngāue fakalotu eni naʻe tuʻu he fonua ni. Naʻe ʻi ai e vāhenga Pea mo Haʻateiho, naʻe faifekau ai Misa Paueli mo Misa Hapa. Pea naʻe toki ʻalu atu ki ai kimui ʻa Misa Kolitoni, ʻo nau toko tolu ai. Pea ko Misa Paueli, naʻa ne fuofua kamata ko ē ke fakakaukauʻi e faʻu ʻo ha tohi kalama ʻa e lea fakatonga. He naʻe vave e lea fakatonga ʻa e ongo tama ko eni, ʻa Misa Paueli mo Misa Hapa. Ko naua ia ko Misa Paueli, tautefito ko Misa Paueli, ko ia naʻa ne fakakaukau ke fatu ha tohi kalama lea fakatonga. ʻUluaki tohi kalama lea fakatonga, naʻe fai ʻene tātānaki e kiʻi ngāue ko ia, ka naʻe ʻikai lava ke fakakakato e ngāue koeʻuhi ko e tau fakalotofonua ko ē taʻu 1799, ʻa ia naʻe siʻi uesia ai kinautolu kotoa pē. Ko e vāhenga Hahake leva naʻe ʻalu ki ai ʻa Misa Vēsoni. Tokotaha pē. ʻOku ou tui ko e taha e ngaahi meʻa fehālaaki naʻa nau fai ko ʻenau ʻave tokotaha ʻa Misa Vēsoni ki ha tokotaha. Ko au ʻoku ou tui maʻu pē ko e ʻaʻahi kakai ʻoku tonu ke ʻalu toko ua. Naʻe fekau ʻe Sīsū ke tau tau toko ua. ʻUhinga mālie pē ia, ʻuhinga pē ke na fepoupouaki, pea ʻikai ngata ai, ʻuhinga ʻoku pau ke toko ua maʻu pē ongo fakamoʻoni. Ko e talanoa ki ai Teutalōnome vahe 19, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku pau ke fakamoʻoni ʻe he ʻOtua, ʻoku pau ke tau tau toko ua, ke ua e fakamoʻoni, ʻikai ko e fakamoʻoni pē taha. Ua pe tolu, koeʻuhi ke tuʻu e meʻa ko ē ʻoku feingaʻi ke fakamoʻoni. Kae kehe, naʻa nau ʻave tokotaha Misa Vēsoni, ʻo ʻave ia ʻo nofo he malumalu ko ē ʻo e tuʻi, ko e tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha ko Muli ki Haʻamea. Pea ʻi he fakaʻosiʻosi ko ē taʻu 1797, naʻe mahino leva ia kuo faliʻeliʻaki ʻe Misa Vēsoni ʻenau ngaahi fakataha. Nau toki sio nautolu ki ai, nau fetaulaki nautolu mo ia kuo ʻosi vala fakatonga, e vala lousi ia, hangē tofu pē ha tautaha kau hīteni, ne liʻaki e ngāue fakamisinale, pea hiki leva ia ʻo nofo ʻi he tuʻi Haʻatakalaua ko ē ko Muli ki Haʻamea, ʻange Muli ki Haʻamea hono ʻapi, ʻange mo hono mali, mo hono ngaahi mali, pea nofo ai ia ʻo kau ia ʻi he tau ko ē ʻa Muli ki Haʻamea, he taimi ko ē naʻe fai ai ʻa e tau fakalotofonua ko ē ʻi Tonga ni. Naʻe tapui foki ke kau e kau misinale ia ʻi he tau, ko ē ko ʻenau ō mai nautolu ʻo fai tau. ʻIkai ke tau hangē tautolu ko e Mosilemi. Ko e Mosilemi ia, ko ʻenau founga fakaʻevangeliō ʻanautolu e fai tau. Pea ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi kau Mosilemi ʻoku ʻi Tonga ni. Tau kole ki he ʻOtua ke fakahaofi ʻa Tonga ni mei he Mosilemi. Ko e kakai lelei ia, faʻahinga lotu ʻoku nau fai, ko ʻenau tefitoʻi ngāue ʻanautolu, ko ʻenau ō mai ʻo nofonofo pē ʻi ha kakai, ko ʻenau ʻalu hake pē ʻo tokolahi, kamata ʻenau fakaehaua ʻe kinautolu ke teketekeʻi e kakai ko eni. Tau kole ki he ʻOtua ke maluʻi ʻa Tonga ni mei he fuʻu mafi Mosilemi, he ko ʻenau founga ngāue fakaʻevangeliō ʻanautolu ko e fai fakakautau. Naʻe taʻofi e kau fuofua kau misinale ia, ʻenau ō mai ʻo kau ʻi ha tau koeʻuhi ko ʻenau ō mai ʻanautolu mo e pilinisi ʻo e melino, ʻo e ongoongo ʻo e melino, ke ʻomi ke fakamelino ʻaki hotau vā mo e ʻOtua. Ko e kakai hīteni ko kitautolu he kuonga ko ia, naʻa tau nofo ko e ngaahi fili ʻo e ʻOtua ʻo hā ia heʻetau ngaahi tōtōʻonga lotu kotoa pē. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fai naʻe mahino ʻaupito ko ʻetau lotu naʻe fai ki he ngaahi ʻaitoli, ngaahi ʻotua mate, naʻe ʻikai te tau maʻu ʻOtua ʻi he kuonga ko ē. Ko e lave pē ko e feinga he ʻaho ni ke pehē ke fakafoki kitautolu tokua ki he ngaahi ʻotua muʻa, mo e ngaahi meʻa pehē. Fuʻu fakafiefia pē kiate au, sio ki he kau tangata mei he ʻUnivēsiti ʻAtenisi, nau fakamatalaʻi mai hotau ngaahi ʻotua muʻa. Ka ʻoku ʻikai fiemaʻu ke tau foki ki ai, naʻe ʻikai, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ʻotua ia. Naʻe meaʻi ia, pea naʻe ʻafioʻi ia ʻe Tāufaʻāhau mo kinautolu naʻa nau tafoki he lotu. Ko e ʻuhinga naʻa nau liʻaki ai ʻa e ngaahi ʻotua muʻa. Kae kehe, naʻe hoko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Misa Vēsoni ʻene tafoki, ko e pole lahi taha ia naʻe tomuʻa fepaki mo siʻi kau misinale. Ko ʻenau pehē, anga fēfē haʻatau feinga ke fakalotuʻi ha kakai, lolotonga ko ia ʻoku vave pē he tafoki hotau taha ʻo kitautolu ʻo tui ia ki heʻenau meʻa. ʻE anga fēfē haʻatau pehē ange ki he kakai ko eni, ko ʻenau lau eni. ʻE anga fēfē haʻatau pehē ange, mou muimui kiate kimautolu ko eni, ʻikai ke mau fai ha anga taʻemaau ʻi homou lotolotonga. ʻA ia ʻoku mahuʻinga. Ko e taha e ngaahi lēsoni mahuʻinga mei ai. Mahuʻinga ʻa e ʻulungaanga, ʻa e moʻui fakaʻulungaanga ʻa e faifekau, ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. He kapau ʻe sio e kakai ia, ʻikai ke tau toe kehekehe kitautolu, tau talanoa kapekape mo hua kovi, fai ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau toe kehekehe kitautolu mo e kakai taʻelotu. Ko e hā hono ʻaonga? Ko tautolu ko e faifekau tonu ke mavahe ʻetau moʻui ʻatautolu ke tau lava ʻo pehē ange ko Paula kia Tīmote, ʻoku ke ʻilo ʻeku ngaahi mamahi. ʻOku ke ʻilo e ngaahi fakatanga naʻe fai kiate au. ʻOku ke ʻilo ʻeku tōʻonga moʻui. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke moʻui fakaʻotua, pau ke fakatangaʻi kinautolu ia. Ko e lau ia ko ē 2 Tīmote vahe 3. ʻA ia, ko e vāhenga ngāue hahake ia, ko e vēsoni ia, vāhenga ngāue pea mo Haʻa Teiho, Paueli mo Hapa, mo Misa Kolitoni. Vāhenga naʻe ʻi ai mo e vāhenga ngāue ʻi muʻa. ʻA ia naʻe ʻi ai Misa Kupa mo Misa Piukana. ʻA ia, kamata e tau ʻi muʻa he taʻu 1799. Kuo ʻosi faifekau ʻa Misa Piukana, ʻosi mai faifekau vāhenga ʻi Nukunuku. Tuʻu hono ʻapi he ʻapi ko Moko. Ka naʻe pau ke ne hiki mei ai koeʻuhi he naʻe fakailifiaʻi ia he kau tau ko ē ʻa Tuʻi Vakanō. Tau talanoa moʻoni pē tautolu he hisitōlia, ngaahi meʻa totonu pē naʻe hoko. Pea ʻoku lau e hisitōlia ki ha ʻeiki ko Mafi. Matamata pē naʻa ko hako ia ʻo Motuʻapuaka. Ko e ʻeiki ko Mafi naʻa ne anga lelei ʻaupito ki he kau misinale, ʻo ne ʻave kinautolu ki Hihifo ke nau malu ai, fakafoki honau ngaahi nofoʻanga mo ʻenau koloa, hangē mo e ngaahi meʻa ke siʻi maluʻi ʻaki kinautolu. Kae kehe, naʻe ʻuluaki kamata he vāhenga vahevahe ko ē ngaahi vāhenga ngāue, naʻe nofo ʻa Misa Kolitoni he vāhenga muʻa, ka ne toki hiki ʻe ia ki he vāhenga Haʻa Teiho ʻo nau nofo ai mo Misa Hapa, mo Misa Paueli. ʻE kau faifekau ia he vāhenga ngāue ko ē ʻi Haʻa Teiho. Ko e vāhenga Hihifo leva, naʻe nofo ʻa Misa Seli, Misa Wilikinisoni, Misa Keluso, mo Misa Nopi. Ka ko Misa Nopi, naʻe toe fiemaʻu ia ke fakafoki pē ʻi Sepitema taʻu 1797, ke foki ki Pilitānia koeʻuhi naʻe mahamahaki. Ko e lēsoni lelei eni. Ko e faifekau ʻe tokolahi kau faifekau nau mahamahaki pē kae nofo kovi pē he ngāue ʻo hela e siasi. Nau fanongo pē ki he meʻa ʻa e palesiteni, ko e taha fakafonua e kau faifekau, ko ke puke, ke haʻu poaki mai koeʻuhi ke ke ʻalu, koeʻuhi ke ʻoua ʻe mafasia e kāingalotu ia kiate koe. Pea ko e fakakaukau pē naʻe ʻuluaki kau misinale ko eni, heʻenau fakafoki nautolu ʻa Misa Nopi pē ʻi Sepitema. ʻA ia ko ʻEpeleli pē ki Sepitema, toe tau mai e vaka ai pea nau fakafoki ai. Naʻa nau tuʻutuʻuni leva ai ke nau ʻi he taimi ko ia, ke nau lotu tuʻo taha he māhina, manatuʻi ko e fakatahataha. ʻE nau fakatahataha e ngaahi vāhenga ngāue, nau lotu tuʻo taha he māhina, ʻo nau talanoa ki he ngāue. Pea naʻe tuʻutuʻuni, ko e ngaahi vāhenga ngāue ko ē ʻoku nau tauhi, ʻe pau ke fai ai e ngaahi lotu fakauike. ʻA ia ko e fakameʻa ke fakaʻilongaʻi e mahuʻinga e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ko e vāhenga pea, vāhenga hahake, vāhenga muʻa, vāhenga Hihifo. ʻA ia ko e vāhenga ngāue ʻe fā naʻe fuofua kamata, mo e vāhenga ko ē ʻi Nukunuku. ʻA ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Piukana, ko e vāhenga ʻe nima naʻe lava fokotuʻu ʻi he ʻuluaki kau misinale ko eni. Tuʻutuʻuni te nau lotu fakatahataha ʻi he tuʻo taha he māhina, pea naʻe pau ke fai lotu fakauike ʻi honau ngaahi vāhenga, ʻa ia ko e Sāpate kotoa pē naʻe pau ke fai lotu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ki ai e mahuʻinga, neongo naʻe ʻikai ola lelei ʻenau feinga, ka naʻa nau tōkaki pea nau fuʻifuʻi ʻa e tenga e kosipeli he ʻuluaki kau ngāue ko ē naʻe tūʻuta mai ki Tonga ni. Ko ʻenau ʻuluaki fakataha ko ē ʻenau haʻu ko ē ki Tonga ni, naʻa nau, ko e ui ia ko ʻenau fakataha fai fakafetaʻi. Nau ʻuluaki fakataha fakamāhina. Naʻa nau lotu fakamālō ki he ʻOtua ʻene tataki kinautolu ngaahi feituʻu ʻoku nau nofo ai, ngaahi vāhenga ngāue. Nau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene lava ke nau lava ʻe nautolu ke ʻomai ke nau fakahoko e ngāue fakamisinale ha fonua muli, hangē ko Tonga ni. Nau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻenau fakahao mai ʻenau folau ki Tonga ni, ko e moʻoni. Ke ʻomi kinautolu fakatūʻuta mai, naʻa nau fakafetaʻi hono fakahaofi mei he ngaahi faingataʻa, neongo ʻe ʻikai ha taha ke tokoni kinautolu hotau kakai. Naʻa nau fakafetaʻi hono fakafehālaaki ʻe he ʻOtua e ngaahi palani kovi naʻe fai ʻe he kau muli. Naʻa nau ʻuluaki nofo nautolu ʻi Tonga ni pea toki tūʻuta mai e kau misinale. Pea naʻa nau fakafetaʻi hono tauhi fakaetamai kinautolu ʻe he ʻOtua, fai honau fafanga mo nau maluʻi, ʻange honau ʻapi nofoʻanga, ʻange honau kelekele, fakafofonga e houʻeiki. Pea naʻe lahi ʻenau fiefia. Ko e fuofua feinga ko ē ke ʻave lotu ki he ngaahi ʻotu motu, naʻe fai ʻi Sānuali 1799, ʻe Misa Seli mo Misa Kupa, naʻa na folau ki Vavaʻu. Pea na ō mai mo e ongoongolelei ai ʻo e angalelei ʻa e kakai ʻo Vavaʻu. Ko e kakai angalelei ʻo Vavaʻu. Ko e fuofua houalotu tuʻumaʻu ko ē ʻa ʻAho Gofua, naʻa nau tuʻutuʻuni ke fai e houalotu he efiafi Pulelulu kotoa pē, vaheʻi e houa ʻe taha, ke nau lotua ai ke ola lelei ʻenau ngāue fakakosipeli. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, naʻa nau tōkaki e tenga, naʻa nau fuʻifuʻi ʻaki ʻenau ngaahi lotu, naʻa nau malanga he uike kotoa pē ʻo malangaʻi e folofola he ngaahi fakatahaʻanga fakauike naʻe fai ʻi honau ngaahi ʻapi nofoʻanga. Naʻe kamata ai. Kae kehe, naʻe kamata leva e tau fakalotofonua ia ʻi Tonga ni he pō 21 ʻo ʻEpeleli taʻu 1797, hono fakapoongi ʻe Tukuʻaho. Fakapoongi ʻo Tukuʻaho ʻe Tupouniua, pea mo ʻUlukālala he kātoanga ʻinasi naʻe fai ʻi Muʻa. Pea lele ai e fuʻu tau ia ko ia. ʻA ia, ko e ʻuluaki tō tau leva he lotu ʻi Tonga ni, ko e kau faifekau misinale ko ē naʻe nofo ʻi Haʻateiho. Kau faifekau ko ia, ko Misa Paueli, Misa Hapa, mo Misa Koletoni. Ko e fanongo pē ʻoku fai e kiʻi fakaʻilonga Haʻateiho. Mo na pē, ko e fakaʻamu pē tohiʻi ai siʻi hingoa ʻo e kau tangata ko eni, ko e pulopula eni e lotu. ʻE pehē ko e tau, ko e fakamatala ko ē naʻe fai ʻoku pehē, ko ha tangata Hihifo, naʻe mamahi, ko ʻene naʻe kole ha meʻa mei he kau misinale pea ʻikai maʻu. Pea ko e fai ko ē tau, pea tuli mai e tau Hihifo ke tau ʻamuli ki Haʻamea ʻo aʻu mai ki Haʻateiho. ʻO sio hua atu e kau misinale, ko e sio pē, ʻikai ke nau ʻamanaki nautolu ʻoku nau kau he tau, ʻe fai ha meʻa kiate kinautolu. ʻO haʻu e tangata Hihifo ko eni ʻo taaʻi e ongo tama ko ē, ʻuluaki taaʻi ʻa Hapa mo Paueli, fakataha mo e tangata papālangi naʻa nau nofo. Kae lele ʻa Koletoni. Pea sio mai ko ē ʻa Koletoni ko ē ki hono taaʻi e ongo tama ko ē. Pea foki mai ʻo nau mate fakataha ai pē. ʻO pehē ko e ʻEiki ko Veasi naʻe pule ki Haʻateiho, naʻa ne toki fekau mai e tangata misinale ʻe taha ko Misa Wilikinisoni ke haʻu ʻo tanu ʻa e ongo misinale, ʻa e kau misinale ko eni mo e pālangi naʻa nau mate. Ka ko e pulopula ia e lotu. Ko ʻetau ngaahi lēsoni ko ē ʻoku tau ako mei heni. Fakaʻosi e talanoa ia ʻo e ʻuluaki ō mai lotu ki Tonga ni ko e taʻemalava mo e hola mei he ngāue fakalotu. Kuo pau ke tau ako kitautolu ke tau kātaki ʻa e ngāue fakakosipeli, neongo naʻe ʻikai ke tau sio tautolu ki ha fua. Ko e leʻo ko ē kau maʻata ko ē naʻe tō ʻi Tonga ni, ko ia ē naʻe fakaongo atu ʻi Pilitānia mo e ngaahi fonua ko ia. ʻO toki haʻu ʻa Misa Lole, pea iku haʻu ʻa Misa Hasione mo Misa Tōmasi, mo Hape mo Tāfeta. Te tau toki hokohoko atu ki ai ʻetau talanoa. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Naʻe tō e pulopula ko eni ʻo e kosipeli ʻo e Tohi Tapu ʻi Tonga ni he ʻuluaki fuofua kau misinale. Pea nau fuʻifuʻi, pea neongo naʻe ʻikai ke fua, ka ʻoku ne ʻomi kiate kimautolu e tala, ke ʻoua te mau foʻi hono tōkaki mo hono fuʻifuʻi e tenga ʻo e kosipeli. ʻI ai pē ʻaho ʻe te ke finangalo ke tupu ai. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.